Hai ripengrang, changsabai gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoa. Aro angni nambegipa salamko Gitel Jisuni bimungo changsabai ia gitalgipa video sakantinan on·ata. Da·alni video anga bak 10-ni baksako skigiparang aro niamoni je mingsamangkoba manienggipa manderang sakantinan ia video-ni through kan·dike talataniko on·na gita sikenga. Malaki odhai 3-ko je manderangan skigiparang ong·a, jemangan bak 10-ni baksako on·na nanga ine uitokenga. Aro jerangan ia Malaki odhai 3-ko skitokengachim, skanggipade na·simangna ia video clips-ko anga mesokatna gita sikenga. Jen saksa Israeloni ong·achim, saksa Israel mande ong·achim, saksa Jihudi mande ong·achim, bia maiko ia Malaki odhai 3-ni bidingo agana. Uko skanggipa video clips-ko na·simangna mesokchengna gita sikenga. जी। पहले तो सभी को shalom, shalom. मैं सिवान, और जैसे कि काफ़ी लोगों को पता है कि मैं जूइश हूँ। सिर्फ जूइश ही नहीं, आप लोगों को बता दूँ, क्योंकि काफ़ी लोग पूछते भी हैं, तो मैं बता ही दूँ कि सिर्फ जूइश नहीं है, लेकिन मैं इजरायली भी हूँ। बोलने का मतलब है कि by birth I am from Israel। मेरे बाप दादा है जो होते हैं, जो अपन बोलते हैं, वो भी इजरायल के हैं। 12 गोत्रों में से एक हमारा गोत्र है। बहुत वहाँ पे हमको बड़ा फैमिली है। इतने सालों तक, मेरा बोलने का मतलब, मैं ये इसलिए आपको बता रही हूँ, इतने सालों तक के मैं अपने फैमिली को, जो बहुत बड़ी है इजरायल में, ओके, उनको ओल्ड टेस्टामेंट को पढ़ते हुए देख रही हूँ। लेकिन मैं इस सब्जेक्ट में ये बोलते हुए इस बात को मैं स्टार्ट करना चाहूँगी कि पहली बात, क्योंकि मैं इजरायल से हूँ, तो इजरायल के लिए churches, Messianic Jewish congregations in Israel भी टाइथ को इतना तवज्जो नहीं देते जितना आज हमारे भारत में इसको तवज्जो दिया जा रहा है गलत एंगल से। इजरायल में भी, जहाँ मैं पहले कलीसिया में जाती थी, अभी मैं जब वहाँ थी, तो वो भी कलीसिया में टाइथ को इतना, कौन? मेसियानिक जूज़, मैं जूज़ की बात नहीं कर रही, मेसियानिक जूज़ जो यीशु को अपना चुके हैं। तो ये बोलते हुए स्टार्ट करूँगी। और यहाँ पे जो आप लोग बोलते जा रहे हैं, ऑफ कोर्स, जो हम सभी को पता है और वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम और विषय है, तो वो इजरायल के प्रजा के लिए भी नहीं था। उस मलाकी 3:10 प्रजा के लिए भी नहीं था, वो था लेवाइट्स के लिए, जो वहाँ पे परमेश्वर का काम करते थे। और वो इसीलिए क्योंकि परमेश्वर ने सिर्फ उसी चीज़ को करने के लिए उनको रखा था और ना ही उनके पास कोई लैंड था। जितने भी गोत्र थे, उन सभी गोत्र को लैंड डिवाइड किया गया था। लेवाई को, मतलब लेवी को नहीं दिया गया था। तो वो उनके लिए था और उन लेवियों को देना था, इजराइलाइट्स को लेवियों को देना था और लेवी को देना था याजक को। तो वो कॉन्सेप्ट है। और दूसरी बात ऐसी है कि उस समय का ऐसा नहीं है कि पैसा नहीं था, कॉइन्स, मनी उस समय भी था और बहुत सारे वचनों में हमें दिखाई देता है, लेकिन पैसा नहीं का टाइथ उस समय भी नहीं था, तो अब कहाँ से आ गया? नहीं समझ में आता है। उस समय भी गेहूं, सौंफ, जो चीज़ों की ज़रूरत थी उस मंदिर में, उस चीज़ों का था, लेकिन पैसा उस समय था, लेकिन पैसों का टाइथ नहीं था। Acha, na·song da·ode knarikna gita man·aha. Jen Malaki odhai 3-ko bang·a manderang mai dakachim, an·chingna ine chanchiachim. Mongsongbatede an·chingna, manede Christian-rangna ong·a ine bang·a manderang skisretachim. Iano bak 10-ni baksako an·ching pilakan on·na nanga, on·jaode uno agana sao man·gen ine bang·a manderang skiachim. Indiba uara context-o niatgenchim ong·ode Levi manderangkosa, uanosa Malaki odhai 3-ora Levi manderangkosa Isolara aganengachim. Levirangara bagan bari dongja, ha·a dongja bisongode. Indiba mangmang bisongde maidaka Isolna dangdike on·a. Maming gam dongja, maming ha·a chia dongja, indide maiko cha·gen Levi manderangara. Uni gimin da·ode Israel manderangara bak 10-ni baksako Levirangna on·a. Jerakode cha·na gita man·gen. Aro Levirangara mahayajakna, manede kamalna on·ska, dal·gipa kamalna. Iani giseponi Levirangara ua dal·gipa kamalna on·skagija dakenga. Uani giminsa context-o Levirangkosa uanode aganenga, manengenga. Da·o uano an·ching knarikna gita man·a saksa Israel mandeni aganako, jen biaba uko talatenga, angaba ukon talatna gita sikenga, jean skangni somoio bak 10-ni baksako on·aniara tangkako ong·jachim. Tangkako ong·jachim. Maini gimin? Tangka uamango dongjade ong·ja, skangonin tangka donga. Indiba maini gimin tangkako on·jachim? Maina Levi manderangara ha·a dongja, baniko game ge·e cha·gen. Uni gimin cha·anikosa bak 10-ni baksako on·achim. Jedakode torom nokdringo dangdike on·gipa manderang cha·na gita man·gen. Uni gimin cha·anikosa jeko bisong game man·a, uakosa ra·bachim. Jerakode Levi manderang bisongni ra·bagiminko cha·na gita man·gen. Context-ode iasa ne. Unigimin da·alo bak 10-ni bak 1-ko on·gijagiparang sao man·gen ingiparangara maio pangchake agangen da·ode? Sawa cha·gen da·ode? Nang·ni bak 10-ni bak 1-ko chong·motan gamgimin ge·giminoni biterangko sawa cha·gen? Gimikan da·ode ha·a dongtoka. Pamongrangba dangdike on·giparangba gimikan ha·a dongtoka. Iani miksonganide context-o Levi manderangkosa manengachim. Da apsan somoio iakoba an·ching nikangkugen. Anga na·simangna bini agangipa chu·gimikko wate mesokatna. Aro iarangni giseponi bia indine aganenga. Bak 10-ni bak 1-kosan ong·aigija, niamoni mingsa mingmangkoba manigenchim ong·ode mai ong·gen? An·ching iakoba bini ku·sikonikon knae ra·angkuna. Messianic Jew है, लेकिन हम खतना अभी भी कराते हैं। आप लोग को मैं बता दूं कि मेरे डैडी, मेरे भाइयों का, सभी का खतना हुआ है। मैं आपको यहाँ तक ये भी बता दूं कि मेरा 5 साल का बेटा है, I have a 5 years old son, उसका भी खतना मैंने कराया है। ओके, लेकिन अब 5 साल, मतलब 4.5 साल से, जब से पास्टर जी से हमारी मुलाकात हुई, पूरी फैमिली की, उन्होंने वचन से इस तरह से हमें बताया कि मैंने यहाँ पास्टर जी को बोला कि अब अगर परमेश्वर मुझे मौका देगा या फिर उसकी ब्लेसिंग से मुझे दूसरा बेटा होता है, तो उसकी खतना नहीं होगी। और वो इसीलिए क्योंकि परमेश्वर यीशु मसीह ने पूरे लॉ कंप्लीट कर दिए। और अगर हम खतना या टाइथ या इसमें चीज़ों में जाएंगे, तो हमें पूरे 613 लॉ पूरे कंप्लीट करना है। और 613 लॉ हमारे बाप दादा नहीं पूरे कर पाए, तो हम फिर, है ना, क्या है? और वही चीज़ नहीं कर पाए, इसलिए हमारा यीशु मसीह आके उन्होंने कंप्लीट किया है। तो उसके इम्पोर्टेंस को कम करके हम खतना कैसे करवा सकते हैं? उसने लहू बहाया है, वो सब कंप्लीट किया है। यीशु मसीह के अलावा और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। Right. Ian an·ching nikna gita man·aha. Jisuan pilak niamko chu·sokataha ong·ode, bini chu·sokatgipa kamko an·ching maina chone ra·na? Beben. Iano bia aganenga, niam mingsakosan manina nangjana, ming 613-ko manina nanggen. Da·o uni gimin niamoni onti-montikoba an·chingde da·alode manina man·ja. Ini miksonganide an·chingara manina man·gipan ong·ja, maina Jisuan chu·sokataha. Anga na·simangna ian baksana Rom odhai 7 pod 1-oni anga na·simangna poraie iani gimin talatna gita sikenga. Ba jong-adarang, maina anga niamko uigiparangna agana, tanga dipet mandeni kosako niam gitel ong·a ine na·simang uijama? Tangenga dipete niamara mandeni kosako gitel ong·ana, sason ka·na man·ana. Indiba da·ode, me·a aro me·chik baksa maiba Paul iano toe aganenga. Nikatna gita man·gen, maina me·chik tangenggipa segipana niamchi kaa gnang. Aro maina, indiba segipa seode ua niamoni enga man·a. Iani miksonganide, jena kingking segipa dongkuenga, jikgiparangara gipin segipako ra·na man·ja. Ini miksonganide, segipan bina niam ong·enga. Da·ode iano aganenga, uni gimin segipa tangmitingo ua me·asako kimode ua til·ekgipa ingen. Ini miksonganide segipa dongkuenga, iani kosako segipako ra·genchim ong·ode, til·ekgipa me·chik ingenok. Indiba segipa seode ua niamoni jakgitel ong·a. Ua maikai sakgipin me·asako kimoba til·ekgipa ong·jawa. Ini miksonganide segipa seaode, sakgipinko kimna man·aigenok. Maina segipa dongjaha. Da apsan somoio niamko manigiparangni gimin ia toe agananiko Paul aganenga. Maini giminna, indide angni jong-adarang an·ching Isolna bite nangna. Na·simangba gipinko chong·motan sigiminrangoni chakatata man·gipako kimna gita. Maina Kristoni be·enchi niamna sigimin ong·aha. Da·o anga iako na·simangna talatna gita sikenga. Apsan daken an·chingba skangode mai ong·achimna, be·eno niamara an·chingni segipa ong·achim. Niamara an·chingni segipa ong·achim. Indiba mai dakaha, niamde sija. Indiba an·chingsa siskaha. Chakata man·gipako kimna, ini miksonganide Jisuko kimna. An·ching siskaha. Maia? Niamna siaha. Niamna sienba, da·ode Jisu baksa gopako man·aha. Jisu baksa chakatpil·aha. An·chingde da·ode chakatpil·a ba atchitaigimin manderangsa ong·a. Jekon an·ching Jisuni agananiko nika, gisikoni atchitaia. Be·enosa atchiachim jeba atchitaia. Sienba an·chinga siaha, niamna siaha, indiba gisikchi atchitaiaha. Ini miksonganide sienba an·chingara atchitaiaha. Da·ode niam an·chingni segipa ong·na man·jajok. Indiba da·ode an·chingni chakata man·gipako chong·motan Jisuko kimna ine nisengsogiparangsa ong·jok. Uni miksonganide Jisuko da·o an·ching manio niamko, maibaenba niamko gale an·ching Jisuko manio da·o an·chingko til·ekgipa injawajok. Iako miksonga. Uni gimin na·simang iano kan·dike talatna gita sikenga. An·ching Bibleko poraigenchim ong·ode niamko Jisu chu·sokataha. Uni miksonganide niamara chu·sok man·aha, dongjaha. Niam chu·sokna nangani dongjaha. An·ching maiko chu·sokatkugen, Jisuan chu·sokataha ong·ode. Apsan somoio an·chingara niamni gimin seaha ine ino janapa, anga changsatai na·songna name poraitna ne, pod 4-ko. Indide angni jongadarang, an·ching Isolna bete nangna, na·simangba gipinko chong·motan sigiminrangoni chakatata man·gipako kimna gita, Kristoni be·enchi niamna sigimin ong·aha. Niamnade an·chingara seaha. Indiba chakatpil·aha. Uni miksonganide atchitaiaha. Atchitaigipa manderangde niam bisongni kosako gitel ong·na man·ja. Uni giminsa Bibleo agana Rom odhai 6 pod 14-o. Maina an·chingara niamni ning·o ong·ja, indiba ka·saani ine agana. Niamni ning·o ong·ja, uni miksonganide niam an·chingni segipa ong·jaha. Indiba an·ching segipade ra·kuja, indiba segipa ra·na sengsoenga jean Jisuko. Atchitaienba an·chingara da·ode gital mande ong·enba sengsoenga. Kan·dikgipa video na·simangna indake talata. Uni gimin anga chanchie na·simang ma·sina gita man·gen. Sakantikon mitela, chakchike nisoengani. Sakantinan Isol bang·a patianiko on·china.